medyo jutay jud siya itlog gapong adlaw guys kaysa niaging usang adlaw sa atong harvest. Kaya nakakuha man kita og usa ka trick kagahapon adlaw. Yan ito usang adlaw nakakuha kita og usa ka trio sobra og unom kabok. Pero dili kita matingala na guys kay ingon anak yun ang pagpangitlog sa mga manok. Ambi ninyo kay kining mangitlog kining mga manok dili man steady jud siya nga oras niya nga idumdum niya itlog ang mga manok nato. Mag-aatras mo jud kaya na siya tagsa ka oras hangtod magkahapon niya. Pagkahapon na kayo dili na sila mo itlog mga ang atong itlog kibrada jud kay ang ubang mga manok dili naman makaitlog basta hapon na kayo. Ang regulasyon jud sa pag-itlog jud sa mga manok magsugod jud ka nag-alas 6 sa buntag. Dayon mo atras na pud kana siya pagkaugma ug alas 7. Then pagkasunod ugma mo itlog na pud kana siya alas 8. Then pagkasunod alas 9 sa buntag. Pagkasunod ugma mo itlog na pud kana siya alas 10. Then alas 11. Dayon sa udto alas 12. Mo kanay regulasyon jud sa pag-itlog sa mga manok guys. Bisan unsang klase mga manok. Ya, pag itlog niya nag alas 12 sa udto, mo pa ubos na pud kana siya pagkasunod ugma og alauna sa hapon. Alas 2 sa hapon hangtod alas 3 magsige na siya og paubos og tagsa ka oras. Pag-abot sa human sa alas 3 pagkaugma na pud itlog na pud ng kana siyang manok para gyapon ug alas 4 alas 5 mura kanay kina last nga pagpangitlog sa mga manok. Alas 5 sa hapon regyo na siya taman ang pangitlog sa mga manok. Dili na kana mangitlog og alas 6 sa gabi ang mga manok guys. Mao kana nga nay panahon nga kibra ang itlog kay di naman makaitlog siyang kumpleto niya ng adlaw ang target jud nato. Og ang resulta niya na maitlog na pud kana sila sa sayo sa buntag. Ang alas 6 na pud. O dili makabot alas 6 ang uban basta busog ra sila kayo tambok ra. Pero yung mag-atras na pud kana pagkasunod og baog. Sa alas 6, alas 7, dayon alas 8, ana alas 9 hantod nga maghapon balik na pud kana siya sa alas 5. Mao nga ang itlog jud nato dili jud na mo steady og ang iyang hidagkanon. Mao gyapon ang mga white leghorn nga mga manok. Ingon jud na ng regulasyon jud sa pag-itlog og mga manok. Bisan sa mga native nga mga manok. Ingon na ana siya gyapon guys. Pero ang diferensya ra sa mga native nga mga manok kay bulumluman sila. Mao nga dugay jud sila makabalik sa pag-itlog kay lumlum na sila bisan pa ka nagdili nimo sila paluuban kanang itlog imong pangwaon na sila tanan. Pero silbi mulumlum jud na sila tag pila ka adlaw na jud matag 5 days magpa-recover pa na sila maniwang jud na sila kay di man manuka kayo kung sira magluob dayon hangtod na po na siya nga mo kaabot na po motambok ang manok usa na po na siya balik og itlog ang mga native. Pero kini atong mga manok magsigira ni siya itlog gikan sa buntag mao lagi na siya nga magka-atras jud siya abot sa hapon mao nga maabot sa alas 6 sa gabi dili na siya itlog mo sayo na po na siya sa ugma sa alas 6 sa buntag mura na siya anang